Hola, hola a todos, yo soy Maide, bienvenidos a mi canal La Cocina de Maide. Aquí encontrarás recetas que hago en el día a día y antes de ir a la receta les quiero hablar un poquito de la chía. Es una semilla que proviene de una planta llamada salvia hispánica y la usaban las culturas aztecas y mayas hace 3500 años antes de Cristo. Una de las peculiaridades de esta semilla es que cuando la remojas en agua o leche, otro tipo de líquido, ella absorbe todo ese líquido y forma como una pequeña burbujita alrededor de la semilla, lo que es muy recomendable para si quieres bajar de peso porque te da una sensación de saciedad. Además, es una excelente fuente de nutrientes, contiene fibra, proteínas, ácidos grasos, omega 3, calcio, magnesio, es antioxidante y vamos a dejar de hablar un poquito de la chía para comenzar nuestra receta. Vamos a necesitar 1/3 de taza de chía. Y a esto le vamos a agregar 2 tazas de leche. Generalmente se usa una cantidad de chía por 6 cantidades del líquido que usted vaya a usar, ya sea la leche o el agua. Vamos a agregar una cucharadita de vainilla y en mi caso solamente una cucharadita de azúcar porque no quiero que me quede muy dulce. Otra de las cosas que le quería hablar, que la chía reduce el colesterol, ayuda a disminuir el azúcar en la sangre y también la presión arterial. Ahora sí que lo revolvimos, lo vamos a tapar y lo vamos a dejar reposar por toda la noche. Y después de haber reposado toda la noche, miren cómo quedó, miren cómo se ve la chía, es como una natilla y les voy a enseñar la forma en la que yo la preparo. Le voy a agregar un poquito de yogur, todo esto es al gusto, usted puede echar más yogur, menos chía, como usted prefiera. También voy a poner unas fresas picaditas y se recomienda consumir entre 1 a 2 cucharadas de chía al día. Con esta cantidad preparé 3 vasitos. También voy a agregar unas moras y unas frambuesas, creo que así es como se llama en español. Un poquito de granola y lo voy a endulzar con un poquito de sirope de maple. Y miren, así quedó un desayuno súper saludable. Espero les haya gustado, lo puedan hacer en casa. Salud, bendiciones y buen provecho. Bye.